Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, ala sma pe u de, mi e bari odi, lespeki anga sakafasi. Disi na a program Akomfo na wi sani, mensen. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Èn mi e bari odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan libisama, èn gi iniwan konfo, èn mi e taki grani, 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 gi Anana Tata di a gi mi a krakti fu kon baka tide tapu a dei disi. Mensen, mi e bari odi gi ala sma san teki a ten fu kon tide arki na a program Akomfo na wi sani. Èn mi e bari odi, èn mi e fersiteri ala sma san ben abi a friyari-oso, den dei san ben pasa anga tide, mi e fersiteri un alamala, èn mi sabi dati un poro, un dringi. Den sma san e siki, mi e winsi un beterschap èn fu un kon esi esi baka na mindri un lobiwan. Den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mensen, mi e kondoleri un alamala nanga nabestaan. Mensen, tide wi o taki abra wantu sani, mensen. Ma san mi wani go, mi wani taigi un wan sani. Tide, mi no ben de fu wan paar dagen, wan paar weken, ben de na Sranan. A man ben switi, gevaarlijk, a ben go gevaarlijk lekker. Maar san mi wani taigi unu tide, taki, un mus sabi wan sani tapu a grontapu disi, wi libisama na bijna noti tapu a grontapu. Omdat san mi e taigi a sani dati, omdat son leisi wi e prakseri, wi libisama na ala sani tapu a grontapu. A wi na disi, a wi na dati, mensen. Ma so a no de, mensen. Yu abi moro furu sani san wi ai no man si. Daarom mi wani taigi un vanaf tide taki, un mus bribi na ini yusrefi, yu mus abi a lobi switi nanga yusrefi, bika te yu no abi dati, èn te yu degedege èn no bribi tapu yusrefi, dan wan lo sani kan kon e pasa nanga yu, mensen. En daarom mi wani gi un disi doro, un mus tan bribi tapu a konfo, bikasi dati na den konfo disi e poti un tapu a pasi san un mus waka èn waka na bun fasi. Daarom mi wani taigi un tu taki, un noiti, noiti mus doti anu, noiti, noiti mus doti yu ati, noiti, noiti teki frantwortu tapu yusrefi. Altijd yu mus bari heru, meki Anana Tata teki frantwortu. Bika te yu teki frantwortu tapu yusrefi, dan a de so taki yu poti yusrefi ini wan bigi, kon taki a no yu wan, ma yu heri famiri san e kon na baka ini wan bigi, bigi problema. San kan de sonten a tyari dede kon, a tyari malengri kon, a tyari ala sortu sani kon, dan yu no wani meki den sani dati pasa nanga yu. Mensen, den sma tapu Facebook, odi, odi, Kenneth Meiland, Orlando, Saskia, Grandia, suma moro, kon mi luku suma mi kan bari odi, mensen, ma mi e bari un alamala odi, lespeki nanga grani, sakafasi. Den sma tapu YouTube èn tapu Radio Guya Konfo, mi e bari un alamala wan bun kon na ini tide. Dan mi wani taigi un wan sani tu, mensen. Un no meki spotu nanga konfo. No meki spotu bika yu no man si en, bika a no e bari koko. Omdat san ede, te yu meki a spotu nanga sani dati tu, mensen. Dan, Gerald Ford, odi, odi. Dan en Carlo Pengel, odi, odi. Dan un mus sabi taki, yu, a no taki, luku mi o taigi wan sani. A no de taki taki te yu no e luku konfo, te yu no e du noti nanga konfo, yu no e wasi watra, yu no e du noti, dati sani no pasa nanga yu, nee. Omdat kande son leisi a de so taki na so yu mus de. A no taki dati yu musu fu wasi watra, yu musu lon go na obiaman fu du een en ander. A no musu, mensen. A sani a no wan musu sani. Solanga yu sabi suma na yu, solanga yu sabi san e bari koko, solanga yu sabi suma e tyari boskopu, solanga yu lobi yusrefi, solanga yu e fertrow yusrefi, èn solanga yu de wan nanga yusrefi, dan mensen, dan yu abi no wan problema nanga yusrefi. Tenzij konfo waka miti yu. Konfo kon aksi sani. Dati. Ma san mi wani gi unu tide, un no meki na fowtu noiti, noiti, noiti fu moksi na moslim, na kristiani, na hindoeïsme, na boeddhisme, na judaïsme, nanga konfo. Konfo no e go nanga no wan fu den. Èn no wan fu den no e go nanga den trawan. No meki sma law yu taki konfo e go nanga Christianity of e go nanga disi, e go nanga disi sama. Nee, nee. En no e go sama. Konfo e snapu tapu ensrefi. En wawan de. En wawan de. A no e moksi. Daarom mensen, un mus sabi, te yu e bribi konfo, yu mus bribi wan tapu konfo, yu no bribi tapu no wan sani. No wan sani no bribi. Efu yu teki a anu fu konfo, dan yu mus hori a anu fu konfo. Efu yu teki a anu fu hindu, dan yu teki a anu fu hindu, ma yu no kan teki tu. A wan anu nomo de. Daarom mi e taigi unu, tide na wan moi dei. Tide na wan dei fu taki tangi. Èn ala dei na fu taki tangi. Èn ala dei wi e gi grani gi den wan san ben de bifo bifo. Bika na den poti sani tapu pasi, tak' tide wi e teki a srefi pasi san den poti gi unu fu waka. Mensen, tide mi o kon nanga wan sani abra kandra. A leti kandra sani. Un sabi sanede wi e leti wan kandra? Dan mi o gi unu en. Kandra kan de, a e leti fu bepaalde sani, fu wan lo sani. Kandra na gi lespeki. Kandra yu e gi lespeki gi den wan san ben de bifo bifo. Dati na eerste. Toch mensen? Bika te yu no e lespeki den wan san ben de bifo bifo, dan yu abi wan probleem. Dan baka lespeki gi den konfo. Son sma e taki te a kandra e lon na seisei, dan yu yere yu abi bigi probleem. Yu yere konfo e krei. Mensen, a tori dati a no tru srefi. Helemaal niet. A kandra e bron na en fa. No wan teken no de na man. Te a man e bron, te a man e lon. Te wan kandra e bron, dan yu de ini wan kamra, dan winti no e bron, dan yu si a kandra e bigin flikker, mensen. Bla, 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 bla. Dan a tan wan teken taki wan konfo of san, dan a waka lontu, waka doro, mensen. Ma te a man e lon na skin, a no wan abi no wan sabi. No wan sabi no de nen. No wan sabi no de nen, mensen. Oké, un mus sabi dati, omdati yu abi sma, Mijnans Perotti, William Sentja, odi, odi. Omdat mensen, un mus sabi wan sani toch. Sama e prei obiaman nanga obia-uma. Dan den sani disi den wani tyari kon fu meki wan sani de wan sani san no de. Daarom un mus sabi, te wi e bron kandra, un mus sabi taki wi e bron gi a nana tata nanga den wan san ben de bifo bifo. Wi e gi den grani a dido dido, wi e bron a kandra nanga den konfo. Dati na lespeki san yu e gi den konfo. A no no wan tra sani. Son leisi a de so leki fa mi taki, taki na kandra kan sori wan tu sani. A faya wan, a no na skin, a faya wan kan sori wan tu sani. Te yu abi ai fu si en. Un ferstan? Sonten, sonten a de taki a kandra kan wai wan fasi, yu san abi ai kan taki nanga a kandra. A no a kandra e taki eigenlijk, na a konfo, na yeye, na a konfo san de a lontu, yu anga o kunderi na fasi bika a konfo kon sori taki a dede, yu si a faya, a e lontu wan fasi. Un ferstan? A dati na a pisi fu a kandra mi wani tyari kon poti tide na fesi. Wan tra tori de, wan mati aksi mi tide taki: sortu konfo e waka nanga sortu konfo? Mensen, ipi sani de san no de, èn san de. A eerste wan, den konfo san e waka nanga denseefi, yu abi na gronwingi. A dati na wan fodu nanga wan busingi e waka. A den tu dati de. Dan yu abi ya, na loko nanga dumakama. Den tu dati e waka. Dan yu abi baka na pia ingi. Dan yu e taki na pia i kantasi. A pia i kantasi, na den tu dati e waka sonten sonten. Mi o kari, san mi e kari, a den wan san mi sabi. Dan yu abi dape baka, dan yu abi a bakru nanga yorka. Den man dati e waka tu. Ma sonten sonten, toch, sama kan wasi yu wan watra moksi den konfo nanga densrefi. Te mi e taki moksi, da a gersi taki a den tu e waka. Bika san e psa te den man moksi, te mi e taki moksi, den man e wasi watra, omdat san ede, san e psa, mensen, san mi o taki. Omdat san e psa, sonten sonten a de so taki sama abi bigi ai, dyarusu, toch? Dan te den si na a, kon mi gi wan voorbeeld, toch? Te den si na a puku mus de na fesi, toch? Ma den feni, den si taki efu a puku disi kon na fesi, dan wan sani o pasa. A nanga a siboi, ma nanga den, bika den fromu. Dan san den du, den o suku tyari wan ingi of wan kromanti kon na fesi, wasi en kon na fesi. Dan san o psa later, mensen. Dan te yu e si, suma suma yu ati e bron, suma suma yu de fu wan feti, yu de feti. Dan suma suma de so taki, te na a puku mus kaba kon, na a kromanti e feti kaba kon, dan yu e si wan feti e psa, dan wan yere dyugudyugu. Ma dan sama o taki taki a den tu e waka, ma a no den tu e waka. Na a fromu san libisama poti nanga den, dan yu e si a sani disi pasa. Yu o aksi papa. Luku. Na leki disi mi o gi wan tori, hè. Fa den sani disi kan pasa. Na leki te wan famiri bakru de. Te mi e taki famiri bakru, na wan bakru san sama go teki èn tyari kon ini wan bere. Toch? Dan a bakru dati no kon ini a bere, toch, mensen. Dan san e psa, a bakru doro, e luku, e luku, dan a doro, dan a miti wan mati. A hanka na wan fu den famiri. Ma now san a o du, fu kisi krakti ini a bere, mindri den konfo, fu den basi a wan plan, want a man dati wan plan basi, a dati a doro, a wani teki over a heri bere. A wani teki over den konfo. Dan san a man disi o du, dan a man of a uma sa teki hanka, dan a man dati o bigin sori a sma sori a libisama taki: teki disi, teki disi, teki disi. Dan a sma dati o bigin dringi. Moro furu den e dringi sopi gevaarlijk. Èn san yu o go si, mooiste geval, te den man e dringi, den man e dringi ala sani. A man e dringi dran. Ala sani a man e dringi, a moro furu switi sopi na dran. Toch? Dan sowan fasi a konfo dati e teki over dya fu ala den konfo san de nanga a man dati, a asi boi dati. A no taki a man e kontron wan top, kon taki wan a basi. Nee, san a man e du, a man e kon prei leki basi. A man e naki den trawan puru, omdat san ede a man wani de tapu a voorgrond, dan a man e du dati, omdat libisama gi en krakti fu dati. Na leki te den man e wasi na kromanti fu kon na fesi, ma na a puku na basi, dan den man e gi a kromanti furu sani, wasi en, gi en nyanyan, ala sortu sani, ma den man e libi a puku. Un ferstan? Dan a man e libi a puku, dan a kromanti now wani kon prei basi now. Ala ten a kromanti e kon. Ma sonten sonten a puku e feti. Daarom son leisi te yu go sreka, of te yu go poti na fasi, dan te den sani de, dan yu leki obiaman, toch, of obia-uma, mu man si den sani disi san de. A tra sani de tu, Pe yu e si taki tra konfo e waka nanga trawan, na leki te wan obia ben de, of kon poti wan konfo ben de, a ben bari tapu wan sama. Toch? Ma dan now, a konfo san ben bari tapu a sma, a sma dati ben de kande wan ogri sama, of wan sani kon sa dati a yorka fu a sma no go a sabana. Dan san e psa now, kon taki a man, a konfo, son den konfo e bari tapu wan sama, dan san e psa, a yorka dati o waka nanga den konfo. Dan te a waka nanga den konfo, te a e bari tapu yu now, dan san e psa, te wan konfo mus kon, na a yorka e doro. Son leisi bai, te a konfo mus kon, dan wan heri tra sani e kon, dan a bakru kande e kon tu. San psa, san yu e yere baka, wasi prati. A so sma e wasi prati, bika yorka nanga konfo mus prati. Ma son leisi sma e prakseri na den konfo nanga yorka e waka sama, no mensen. A no de so. A no de so srefisrefi. Yorka, yorka, konfo a konfo. Dati na den konfo san mi sabi, san de e waka sama, yu abi tu. Leki fa mi taki, a dyumakama, loko, yu abi a bakru nanga a yorka, èn yu abi a piai kantasi, kande moro de, èn yu abi a gron ingi, a dati wan dati mi sabi. Ma un no mus denki taki te tu konfo e waka nanga densrefi, dati yu geweldig of wat, ma un mus sabi taki te yu e du, toch, dan yu mus du di yu e ala tu. Te yu e du, dan yu e du, te yu e meki watra, dan yu e meki wan watra. Dan watra dati na a beste watra, na wan ala kondre watra. Ma den sani dati no e pasa gemakkelijk anga gewoon libisama. Te mi e taki gewoon libisama, efu yu a wan obia, efu yu a gewoon konfo, dan den sani dati no e pasa. Efu gewoon konfo e bari tapu, dan yu no si a loko nanga dyumakama e bari tapu. Want daarom un sabi tu, te sama e taigi yu taki, ei, yu e kisi wan dyumakama, toch? Dan yu mus sabi taki, o wakti. Efu a man taki mi e kisi disi e bari na mi tapu, dati betekent taki wan loko de. Ma te a man no si dati, dan a man taigi yu wan law sani. Of kande te a man taki a si wan dyumakama, dan werkelijk, werkelijk san a man si, na wan sani, na wan bakru a si. Ma a bakru sori en taki a wan dyumakama. Ma dati a e denki dati a si, ma a no dati. Bika mi o taigi unu, wan dyumakama toch, mensen, yu no man si en gemakkelijk, omdat zij de, a man dati no sori ensrefi gi wan obiaman zomaar. Tenzij wan dipi tori de san mus fu du, dan yu o si. Ma gewoon, te mi e taki dipi tori, kande wan sani pasa ini a verleden, dan of kande son leisi sonten sama e go suku pe a de. Bika furu pranasi sama, den go suku pe a dyumakama de, bika sini wan pranasi sama. Dan ma den go suku en. Ma te den go suku en, den no e feni en noiti. Noiti den e feni en. Omdat zij de, den no e feni en noiti, mensen. Omdat a man dati no lobi sori ensrefi. A no lobi sori ensrefi. A no e bari kon so, zomaar. A no kan bari kon. A tan firi, dan a waka doro. Toch? Ma fosi a waka doro, toch, mensen, dan yu mus sabi tu, san yu abi na loko o bari kon fosi. Dan loko kon bari. Un ferstan? Dan a man dati e kon taki fosi pikinso even. Dan a man dati e gwe, dan baka dati dan yu si a dyumakama doro. Mensen, un mu du wan sani even, hè. Yere wan lo sma e taki, na a dyumakama na wan konfo san sama teki fu du balata. Mensen, a sani dati toch, a na wan lei tori. Sanede mi e taki a wan lei tori? Omdati wan dyumakama toch, mensen, a wan nengre kondre obia. Dan fa yu kan go teki en fu go wroko balata? Fa? San e psa, mensen, toch? A sani de dati wan bakru e prei gi Adumakama, èn na a bakru wan den man ben teki fu go wroko balata. Yu si toch? Ma den man e taki na Adumakama du ala dati. A wan lei. A wan lei den e taki. Yu sabi toch, mensen. Sanede mi e taki dati, mensen? Omdati even, mensen, omdati, mensen, mi o taigi wan sani, hè. Oh. Sma abi furu sani san den yere fu trawan, èn na abi. Yu sabi toch? Sma lobi na abi. Monki si monki du. Yu sabi toch? Èn na dati e psa. Luku. A sabi fu konfo no e mopo pe libisama e kon e yere sani, dan e taki na a sani dati. A sabi fu konfo e mopo srefi fu konfo. Èn no e mopo fu libisama. Bika libisama e taki sani lei moro furu. Te konfo kon taki, dan so a tori de. A no te libisama kon taki mi yere sowan sani psa. Ma di yu yere san pasa, pasa. Fa yu yere a tori kon pasa? Yu no ben tapu, yu no sabi. Yu granmama, granmama, yu granpapa, yu omu, yu tante kon taigi yu wan tori taki, ei, mi si wan konfo baa dape. Da konfo du soso, du soso, soso. Anga dati de da konfo ben du. Dan yu o go teki dan, oké, dan yu o go prei. Yu o go gi a tori dan baka over, taki soso, soso sa, makari poti wantu sani bij. Ma werkelijk sani kande san psa, yu no sabi. Na leki fa mi taki, na san den sma e taki fu Adumakama ben de, ben yepi sma wroko balata, no tru. Na bakru ben yepi sama. Na ala skin ati, ala sani, na bakru, a no Adumakama. Wan mensen, mi o taigi wan sani, a dei yu si wan Adumakama, toch? A dei yu si en, toch? Dan mi wani yu waka miti en, toch? Yu waka miti en. Dan yu waka, yu e luku ini en fesi. Dan yu suku fu taki anga en. Yu o yere sani. A no taki yu o yere sani, yu no man ferstan Adumakama. Want a tongo san yu taki, na a sabi, yu no man sabi, yu no man taki en. Mi yere, mi si, pe sama e taki den kisi Adumakama. Dan te yu e taki, yu yere nengre ini a tongo. Adumakama, te yu yere e taki, na lala lala, noti noti no man ferstan. Dan mi e taigi, sama e prei kisi konfo, ma na bakru den e kisi. Omdati na bakru bun fu en. A mi o taigi wan sani tu. Konfo, te konfo e gi tori, toch? Efu a e gi tori ini en tongo, èn moro furu, den nengre kondee, a nengre kondee obia disi, te a e gi en tori, a e gi en na en fa, a e gi en na en tongo. Te wan kromanti kon fu gi wan tori, toch? A e gi ini en tongo. Te wan apuku kon gi wan tori, a o gi ini en tongo, èn a o gi lala lala, yu no man yere no wan, yu no yere no wan nengre ini en. Un ferstan? Te a de fu en na en fa. Te a kantasi kon taki, a e taki na en tongo, te a e taki na en tongo, te a o gi tongo, a e taki na en fasi. A e taki lala lala. Te a ingi kon, o waka doro. Winsi so te a wan watra, winsi a wan busi, te a e kon taki, a e taki lala ini en tongo. Un ferstan? Na te a waka, dan a waka kon gwenti gwenti kaba, dan o si a o taki a nengre, efu a wani dan. Un ferstan? Ma a de so tu taki, yu abi furu sama, yu abi furu sama, yu abi konfo, bakru, taki baka, taki lobi prei. Èn den man dati abi tongo fu e taki. Ma den tongo fu a man dati na meki sani. Un ferstan? Dati na pisi fu a tori dati. Èn a tori dati, luku, leki wi o go baka tapu a sani san mi e taki baka, un no o mopo na en tapu. Un mus sabi taki te yu de fesi wan libisama san e taki e wooko, yu ferstan? Dan yu leki libisama, No musu go lasi yusrefi, no musu breiti san wan obiaman e taigi yu. Tenzij dati, want mi o taigi wan sani. Wan obia, te a sidon koti wan luku, no meki spotu nanga en. Ala sani kande san a taigi yu, yu leki a libisama san sidon na en fesi, yu sabi. O tyari sani kon meki yu memre. Bika sonten sonten konfo tyari boskopu kon gi yu. Kaba, a no kande, a sa de. Want mi o taigi wan sani ya, mensen. Iniwan konfo, a no tobi bakru of yorka, toch? Te den kon, kon na yu kon hanka, of kon du yu ogri, dan den o waka miti èn den o taki nanga yu. Kande yu no teki en na angri. Yu poti en na wan fasi, na wan sei, a waka dya, a bopo dya. Dan te yu doro na a obiaman, dan na sem sani a obiaman o taigi san yu ben kisi a fesi. Sonten sonten no man kari san a obia taki, san yu kisi, den boskopu san yu kisi. San mi e taki dya so, omdati un mus sabi san na wan wroko fu wan obiaman. Wan wroko fu wan obiaman na wan begeleider. A man e begeleid yu, a man e sori fa anga san yu musu du. Te yu e kisi den boskopu, èn te yu musu du wan sani gi yusrefi. Dati na a wroko fu a man. Èn te a man o koti a luku gi yu, èn te yu o go na en fesi, yu mus sabi dati yu no mus kan kon fesi na a man anga tu denki of dri denki. Yu mus kon anga wan denki, èn a wan denki san yu mus kon tu, mi o taigi yu wan sani dya tu, tu, mi ati bun yere, mi o taigi yu wan sani dya. Te wan konfo waka doro, dan yu leki a libisama san sidon fesi a obiaman, yu musu gi a konfo grani, lespeki, a di a doro. Yu mus sabi fa yu e waka miti na a konfo. A no trobi san en. Noiti afrontu wan konfo. A no trobi fa wan bakru of wan yorka. Noiti. Winsi san a kon fu du, no afrontu. Bika yu no sabi fa a waka doro. Yu no sabi fa a waka kmopo kon. Yu no mag afrontu, a no trobi. No afrontu noti. Gi en lespeki a toti tan, gi en lespeki te na nana te na tata. Bika na dape na lusu fu yu. Na a lespeki dati konfo e suku moro furu. Noti noti. Na grani den e suku. Daarom un mus sabi taki te yu e go fesi wan obia libisama, a no trobi suma na libisama, efu a wan fufuruman, efu a wan bunwan. Gi en a grani, gi en a lespeki san a du gi yu. Bika saide, efu yu ben sabi san yu musu du gi yusrefi, yu no bo waka go na en. Ma di yu no sabi, dan yu waka. A no trobi fa a waka, a no trobi fa a go. Ben gi en grani, no kosi. Bika te yu kosi, dan yu kosi yusrefi. Yu no mus kosi. Efu yu taki yu e libi ala sani gi nana na tata, dan yu e bari heru. Yu ferstan? Dan yu e libi en na fa. Daarom mensen, a de bun taki te yu e go, yu e go na a fasi, taki nanga yusrefi, gi iniwan fa. Ma a de bun tu taki, no go anga noiti atibron tapu wan obiaman of wan obia-uma. Bika a no bun. Efu a dei yu mus go na fesi wan obia sama, èn yu ati e bron, Tai oso, kari obiaman taki no, yu kon tide. A so a de tu anga wan obiaman, mensen. Un na ape tapu Radio Guyafkonfo, mi e bari un odi, lespeki nanga grani. Un mu sabi taki, luku, mi o taigi un wan sani, mensen. A de so taki wan obia sama no mag abi mandi te a de e du wan wroko. Mandi no mag fu de. Srefsrefi, mensen. Yu no mag go tapu wan wroko leki wan obia sama. Glide de Lilo. Mensen, alamala tapu Radio Guyafkonfo, Facebook, mi e bari wan odi. Anga YouTube, odi, odi. Ya, mensen, yu no mag kisi ati, ati no mag bron, awinsi san psa, a pisi san yu o wroko gi wan sama, a dei dati, a moment dati, yu ati no mag bron. Efu a yuru dati yu ati bron, yu mus tapu a wroko. A no trobi san psa, yu no mag kisi ati bron. Leki wan obia sama. Efu yu go a wan obiaman, yu si a man ati e bron, yu betri waka gwe, want a wroko san a man o du gi yu, of a sma o du gi yu, a no o go. A no o waka srefsrefi. Wan sani no de bun. Bika ati bron no e go nanga obia. Wan obia e kon nanga prisiri, e wroko nanga prisiri. Efu wan sani de san wan sama seni kon, winsi fa a sani ogri, a obia sabi fa a o puru a sani dati èn fa a o poti en na fa. Baka dati na sani dati kaba. Maar un mus sabi tu taki, yu leki wan libisama mus sabi pe, o fara yu e go, o fara yu no e go. Te mi e taki dati, mi e taki abra waka doro fesi wan obiaman. Omdat san ede, yu kan waka wan lo fasi go tapu wan obiaman. Yu kan waka doti, yu kan waka ati bron, yu kan waka nanga den bigi sama, èn yu kan waka nanga noti go tapu wan obiaman. A enige fasi san yu kan waka tapu, yu mus go, yu mus go nanga krin ati, yu anu krin, èn yu ati no e bron, èn yu waka nanga den sama fu yu, den bigi sama, den konfo, anga den wan san go a sabana. Altijd yu mus taki nanga den wan san go a sabana, mi e waka go. Omdat san ede, a den wan dati e waka fesi altijd. Den wan dati altijd e waka fesi. Mensen, a tori san mi e taki tu, mensen, na wan sani san, yo, mensen, even, hè. Kon mi seni na mi so, even. A tori san mi e taki, mensen, na wan tori san de èn san, efu san furu. Efu san furu, omdat san ede, te yu waka go a wan obiaman of wan obia-uma, altijd a de dati wan probleem kan pasa of e pasa. Dan yu e aksi yusrefi taki fa, efu san, san ede disi, san ede dati, san ede mi no yere disi, mi no yere dati. Dape a probleem e bigin, mensen. Solanga yu e go, èn dan yu e taki, ei, mi no yere dati san a man dati taki, a man dati taigi mi wan tra sani disi dati. Daarom, mensen, mi o gi wan, hè, mi o gi wan tori dyaso, mi o taigi wan sani. Solanga yu e waka go a wan obia sama, yu bribi mus de 100% te yu e waka miti a sma. Tapu a sma dati. Yu e poti yu bribi tapu a sma dati san a sma o taigi, san a obia o taigi. Toch? Te yu waka miti na a sama dati, toch? Yu mu opo a oso, yu e waka nanga a bribi dati. A man dati o taigi mi san mi wani yere. San e pasa nanga mi. Dan te yu waka, mensen, toch, dan yu doro fesi a man, dan yu si yu bribi san yu ben abi saka go tapu 60%. Yu aksi san mi e bedoel. Oké, mensen. Yu go nanga pleisi, yu go nanga pleisi tapu a man, tapu a sma. Ma di yu doro, yu luku, yu gi ai luku, yu gi yesi yere, yu gi noso smeri. Dan yu si taki, san mi ben denki a no so. Èn san mi e si ya, mi no lobi. Te a firi dati kmopo kon na yu, toch. Èn a procent fu yu drop so. Èn yu si bigin firi feri, dan yu mu sabi taki wan sani no de bun. Ma yu no mu gwe direct. Yu go sidon fesi a man. Dan yu e arki. Dan yusrefi fa ini seefi srefi yu o taigi taki san yu e yere dyaso a no bun. A no de so, dan yu waka go. Daarom mensen, te yu go sidon fesi wan obia sama, toch? Te a man taigi yu taki yu granpa ben de soso, dan yu no mag, yu no kan de, yu memre no man kon krin taki san a man e taki. A man o kan de aksi dri of fo sani, ma ini den fo sani aksi, noti no man sabi san e pasa. Of a man taigi taki luku, wan konfo tyari wan boskopu so wan sei so wan ten kon gi yu. Yu sabi ete? Te yu no sabi, dan yu taki tru. Yu no taki ya ya zomaar of nee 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 zomaar. Yu mus go denki tu. Naarmate fu den vragen san a man e aksi, san obia o aksi, dan yu mus sabi taki efu a obia sabi sani. Efu a obia e kruderi na a konfo san de yu nownow de. Want dati e psa, mensen. A konfo e kruderi nanga den konfo fu yu. Sondro a communicatie tussen na obia sama nanga den konfo, a no kan sabi noti fu yu. Solanga den konfo no gi na agri fu du dati, a no man waka. Ma solanga na tata no gi a krakti, toch, want a e mopo na na tata tu, un mus denki wan sani tu, wan tori mi e denki. Na krakti fu a nana tata, na makti fu a nana tata, solanga nana tata no gi na yu leki obiaman nanga den konfo a okei fu un tu taki. A taki no e taki. Un ferstan? Want sanede mi e taki dati, omdati sani de èn sani no de. Maar ini a konfo ala sani de. Ala sani de èn ala sani mu abi fu taki. Kibri no mu de. Want efu kibri, daarom tide van de dag, na kibri kibri, son sma, wan lo sama, dan nanga probleem. Sani fu taki fa a de. Solanga yu konfo nanga a obia no man kruderi, na obiaman o taigi mi no man si noti. Te a man taki mi no man si noti, a no taki taki a obiaman no doro a monti, bika yu abi lobi sama, lobi taki san. A obiaman no de a monti. A no de, a no doro. Mi bigi tumsi. Ya ben gekke yu. Fa yu bigi? Yu no bigi, konfo no bigi. Yu na wan pikin fu den konfo, yu na wan pikin fu a nana. Dan fa na a konfo fu yu bigi moro a nana? Fa a konfo bigi moro a obiaman? Efu a konfo bigi moro, efu yu denki dati yu bigi moro a obiaman, toch, dan sanede yu waka doro miti a obiaman? Sanede yu no du yu eigi sani? Yu ferstan? Ma a no de so, taki a obiaman no doro. Wan kande, kande, sanede a obia sama no man si den konfo fu yu, dan wan maka sidon dape. Dan kande yu leki libisama du wan sani nanga yusrefi, taki wan sani nanga yu mofo, dan yu tapu yusrefi. Want wan libisama mus ferstan a sani disi bun. Yu kan tapu yusrefi. Sama no abi fu tapu yu, wasi yu tapu yusrefi. Yusrefi kan tapu yusrefi. Èn dan te yu tapu yusrefi, dan wan sama, obia sama, no man si tru yu, doro yu, doro yu. A no man kon miti taki nanga den konfo fu yu. Ma a sani dati kan broko. Bika iniwan sani abi en lusu. No wan sani no de san no kan broko. Ala sani kan broko. Ala krakti, makti san de, Nana Tata, te a gi wan obiasama a makti fu broko en, a e broko. A no trobi o tranga wan obia de, wan bakru, wan yorka de. Solanga Nana Tata gi na a wortu taki yu go broko a makti fu a sani dati, a e broko. A e broko direct. A no de no wan fasi. Daarom mensen, un mus sabi, no meki sama taigi yu taki a no kan. Disi no man, dati no man. No mensen. Tenzij yu leki libisama go meki fowtu. Tenzij yu libisama go afrontu Nana Tata, bika te yu e du fowtu, te yu e du sani san yu no mus du, te yu e go doti anu, yu ati, dan yu mus sabi yu e afrontu na Nana Tata. Yu no e afrontu libisama. Libisama na trobi. Ma te yu e afrontu Nana Tata, dan yu afrontu iniwan konfo san Nana Tata poti tapu a tapu disi, tapu a grontapu disi. Un ferstan? Yu no e afrontu libisama. Yu e afrontu Nana Tata. Anga den ala konfo, den alamala e daai yu baka gi den yu. Dan sani o pasa nanga yu. Daarom te yu e si sama e kele, no bari tyepoti baa. Libi den. No taki noti, tan tiri. No taki. Want yu no sabi san a du. Yu no sabi san den sama fu en bifo bifo du, bika mi o taigi yu wan sani. Sonten, sonten a de so taki den sama san e du ogri, bika konfo no e du ogri. Den sama san e du ogri, san e teki konfo fu go du ogri, moro furu den sama dati no e pai na pai. A strafu. Moro furu na den pikin pikin san e kon e pai a. Bika ná sabi saide dati e pasa. Mi ná sabi, mi no sabi. Daarom un mus sabi taki un no meki spotu fu taki un na bigiwan, taki trawan a tyinengre, yu no doro a futu. Ná bigin taki dati, luku fa mi dya, mi na wan obiaman. Mi e teri iniwan libisama, mi e teri iniwan konfo. Mi no e prei bigi. Mi e gafa gi a obia fu mi, dati mi e du. Bika mi sabi fa mi baka bigi. Ma mi no e go prei taki mi bigi moro dati, mi tranga moro dati, mi kan du so, mi kan du dati. Nee. Èn dan mi e hori misrefi wan fasi. Nee. A no so a de. A no taki te yu e kisi obia, of te konfo e bari tapu, taki yu a wan heri tra sortu libisama. No, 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 no. Yu e tan wan libisama, yu e tan wan pikin fu iniwan konfo, fu Nana Tata, fu yu mama nanga yu papa. Un ferstan? No abi na denki taki, ai, konfo e bari tapu, ai, mi tranga, ai, mi disi, mi dati. Noti no man pasa, mi kan du iniwan sani. Nee mensen, no abi na denki dati, bika denki dati na wan ogri denki. A no wan bun denki. Taki te yu doro na sama, sama doro yu, sama no man taki nanga yusrefi bika yu disi, yu dati. Nee mensen. A wan takru maniri, a wan takru denki. Luku, mi o taigi wan sani tide, wan sama aksi mi wan sani. Nana Tata gi ibri wan sama konfo. A no gi no wan libisama ogri konfo, bika ogri konfo no e de. Un ferstan? A libisama e waka nanga ogri prakseri. A libisama e tyari ogri kon tapu na grontapu disi. A no konfo. Konfo no e tyari dati. Pe i si i waka doro, dan i miti wan ogri konfo. E rigeri, e rigeri. Ma te nanga en tan kon, a safu te leki kuku. Dan pe yu e si taki konfo na ogri sani. Want sama e taki, ya, konfo na disi, konfo na dati. Yu no mus bribi ini den sani dati. Zijn duivelse werk, zijn alle deze hel, ala so sani den man e taki. Efu a de so san libisma e taki tide, dan fa yu denki a grontapu disi ben de, den sani ben de werkelijk, taki ya didibri, ya ala so sani. Mensen, a no so tu, a no mama san bo sa tapu a grontapu disi, want efu so ben de taki soso ogri konfo ben de tide tapu a grontapu, dan libisma no abi a presi tapu a grontapu disi srefsrefi. Bika den no abi a libisma fanowdu srefsrefi. Want efu yu luku na sani bun, mensen, efu yu luku bun, toch mensen, wan libisma na wan sortu, mi o taki en leki fa a de, na leki wan problema gi den konfo, bika saide mi e taki disi sani, bika den konfo disi musu poti den a libisma tapu pasi san den abi fu waka. Efu den no ben abi na wroko disi fu den, den ben de rustig aan den srefi. Ma den musu kon sori libisma fa den mus libi, fu puru libisma ini takru prakseri, fu puru libisma ini ogri sani san den wani go du. Den e si na wroko fu konfo tranga. Wan libisma prakseri san den du a tranga sani den du. No, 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 no. Wan konfo wroko na wan moro tranga wroko fu du. San mi e taigi un dyaso, mensen, a wan dipi san mi e taigi un dya. Un ferstan bun. Mi e taki na a nen fu Nana. A san Nana Tata e tyari kon gi mi mofo, taigi a obia fu mi taki mi e taki. Mi no e taki lei. Sama de san e taki abra konfo. Ma a de wan fasi, a de tu fasi, a de dri fasi. Ma a enigste fasi na a fasi fu a Nana Tata. Daarom un libisma un sabi taki konfo un musu teri den, un musu gi den a gani. Un no plei, un no kosi den. Un gi den ala ten na yuru, na momenti san yu kan go, yu saka yu kindi, yu teki yu kanda, yu begi, yu teki yu gasi watra, yu begi, gi den tangi. Bika a no wan pikin sani den du. Un poti un tapu a pasi, a wan bigi bigi sani. Sonten, sonten un no sabi, sonten, sonten un de. Dan un e kon a oso, un e bari: "Oh, mi weri, mi weri." Na san fasi san yu e taki yu weri, na san fasi a konfo e taki a weri, bika omeni sani san ben tapu gi yu tapu pasi, bika leki fa mi taki a fesi taki wi libisma, a wan kowru ai nomo fu wan leisi un na de. Ma san de a lontu san un no e si a un ai. San makandra de tapu pasi un no e si, san den konfo musu wai puru, wai disi. Bika sonten, sonten a de so, a no soso taki libisma e seni yorka bakru gi libisma. No. Mensen, a no de so. Sonten, sonten wan bakru de tapu a dan, a no te e du a san e pasa. A kan trobi. Wan yorka de so a waka, a sa trobi. Sonten so yere pikinnenge kon siki, so ma fa den kon siki. O wan sani ben de tapu a pasi, a sani naki en trobi, a sani du wan sani. Dan yu e si srefi san mi e taki tide. Taki a no soso libisma e trobi, tan libisma e poti sani de. Sani san de a pasi, san de a tapu a dan, e trobi yu, sondro taki wan libisma seni kon. Daarom mi e taki disi sani taki konfo e wroko tranga tranga fu tapu yu, fu ini wan sani tan yu e waka tapu a dan. Te yu e sribi tu, den e wroko tranga. Dan a wroko fu en tranga taki, te wi e taki wi e poti, wi e taki wi e pai konfo, wi e pai. Un no e pai konfo, wi e gi tangi gi konfo, bika un no man pai wan konfo, bika saide? Na a wroko fu en, a e go tapu kanseri, un no man pai den, bika san san den du. Daarom un sabi un teri den na afa. Gi den grani na afa. Bika san den du gi unu. A bigi tan a bigi. A bigi tan a bigi. Daarom te den kon aksi taki gi wan sigara fu un smoko. Yu no mus go taki no, mi no abi. Winsi na a laste moni, te i si a ben go dwengi den. Te den taki gi mi wan nyanyan fu nyan. I no mu taki taki no. I no mu go taki taki a diri tumsi. Te den taki gi mi wan dringi fu dringi. I no mu taki no, i no man abi. Te den taki wasi mi wan watra. I no mu taki mi no man. Mi no abi a moni fu du a tori dati. Dan yu mus, te yu e taki no man, dan yu mus prakseri, wan sani nomo yu mus prakseri. Brada nanga sisa, wan sani nomo yu mus prakseri taki. Den neti san yu e sribi, den mamanten san yu e opo, den dei san yu e go tapu a dan, den dei san yu e go a wroko. San e pasa, fa yu e doro dape, fa yu e kon a oso baka, fa den pikin fu yu e go a skoro, fa den kon a oso baka. Fa dati e pasa? Un mu denki wan sani tu, mensen, mi o taigi un wan sani. Na grontapu disi, wi libisama, wi e prakseri taki ai, wan wagi de mi e rei en. Toch, a de so yu e si e rei a wagi. Ma te a wagi broki, i du sani. Disi dati mi du so, ala so sani, e krabu, ala so sani. Na a srefi sani e pasa anga yu skin tu. Disi e naki, dati e naki. Sonten sonten yu e firi en, sonten sonten yu no e firi en. Sonten sonten na a konfo e tyari go sori taki luku san e pasa. Un ferstan? Daarom mensen, un musu teki na wroko na a sani disi, den konfo san den e du gi wi nanga grani. Un musu lespeki den bika un no sabi san e pasa. Wi libisma e libi leki a de, ma un no sabi san e pasa ini a dungru. Un no sabi furu furu san e pasa ini a dungru. A dei san yu wani sabi san e pasa ini a dungru, aksi den konfo meki den tyari go luku san e pasa. Dan yu o si srefi, dan yu srefi o skreki. San e pasa? Sonten sonten wan lo sma si. Bika a konfo e teki den tyari go sori. Sonten sonten sama no si. A no taki sonten sonten yu musu si ala sani san e pasa. Ma na a firi san yu mus abi, a denki san yu mus abi. Yu mus sabi san e pasa. Want noti no e kon pasa zomaar, noti no e pasa zomaar. Ala sani abi en ten, abi en sani. Ala sani. Efu yu luku fa a grontapu de, efu yu luku fa ala sani e meki. Efu yu luku fa ala sani e broko. Yu denki dati yu no e broko tu, yu de libisama, te yu dede san e pasa anga yu? Te yu siki san e pasa anga yu? Den e aksi yusrefi fa. Dan un sabi taki unu leki libisama, leki konfo sama, te wi e teri, te wi e teki a ten fu teri wi konfo. A no taki taki ala dei yu wasi wiri watra. A no taki ala dei yu smoko wan sigara. A no taki ala dei yu dringi wan dringi. Nee mensen. Ala dei yu abi fu teri den. Yu abi fu taki den grantangi. Gi san? A no taki wan dei yu o taki ai tide mi o de wan seibin dei begi, of tide mi o de wan dei begi. Ma san e pasa anga ala den dei san e pasa? Na leki keti koti san den man e taki, wan dei ini wan yari den man e taki 1 juli, emancipatie. Nee mensen. Emancipatie na ala dei yu mus teri den wan san ben de bifo, bifo, ini a katibo, baka katibo, wan fu teri den. A so yu abi teri ala dei den bigi sama san e tyari yu. Yu abi fu du en. Bika wi libisama e prakseri, hei. Mi ná trobi. No luku san trawan e du. No taki san trawan e taki. Saide? Bika taki na taki. Ma te a yuru doro fu si, èn fu yere, èn fu smeri, den man e taki na het opstanding van Jezus disi. Na soso nonsens. San mi e taki dyaso, na te wan dei o kon, te konfo, kande no bari tapu yu ede noiti leki mama of papa, ma da yu pikin o unso ede, da sani bari na en koko. Da yu o taigi yusrefi taki, mi no de nanga den sani dati, mi no sabi pe a sani smopo. Kande na so wan sma fu wan sma seni wan sani kon gi en. Nee. Luku mi o taigi wan sani, mensen. Iniwan sama abi konfo. Ini a generasi disi fu yu kande, Yu no sabi noti, konfo no bari ede. Bari ede tapu no wan sama fu yu. Ma tweede grâce of derde grâce, konfo bigin waka moto kon. Want konfo altijd de, no meki na spotu dati konfo no de. No meki sma taigi dati konfo no e bestaan, konfo no de. Konfo de. Konfo de. Èn sama san e bribi, leki mi e bribi tukun gangan tranga ini konfo. Bika mi a konfo. Dan yu mus sabi taki a no trobi suma na yu, sortu libisama na yu, sortu ras na yu. Konfo de nanga yu. Ma konfo de wan fasi nanga yu, san yu wawan sabi. Luku den wetiman, den man taki den man no e bribi den sani toch, son fu den no e bribi. 1% kan den bribi. Kan den 1/10%. Ma fa den man e taki taki, ei, a oso dati e spuku. Fa den man kon tapu a idee dati a oso e spuku? San pasa? Wan sani no de bun. Dan yu mus sabi taki a no yu leki blaka buba of redi buba, a gele of sortu kleur yu abi. Leki wi Afrika, afo afo, wawan abi konfo. Ei. Ma na wi san e teri den konfo na fa leki mi, mi e teri den, mi e gi den grani. Dan a wan tra sani, leki wan Hindustani, wan Sneisi, wan Yapanesi. A fasi fa a man e go om anga den konfo fu den, bika iniwan ras abi konfo. Iniwan ras abi wan obiaman of wan obia-uma. Iniwan fu den. No wan no kan taki mi no sabi. Yu o waka go a wan presi, yu o yere, yu o kaba tranga yu fu feni wan. Ma na Sranan, efu yu taki obiaman, den man o seni direct go a wan. Luku dape de, dape de. Ma te yu go a den wetiman kondre, of te yu go a wan tra kondre, yu o feni, te yu go a den dorpu, dan yu o feni. Un ferstan? Daarom, mi o taigi unu tu, taki, un no mus bruya nanga noti san un e yere fu tra sma. Yu musu teki san yu e yere, poti ini yu ede, èn go wroko en nanga yu firi, nanga yu bribi. Omdat sanede, te yu no du dati, dan yu kan de yu o bruya, want tide yu yere fu mi, tamara yu yere fu wan tra man, tamara yu yere fu wan tra uma, dan yu ede o bos open, o broko, want tumsi furu informatie e naki a yu, dan yu no man verwerken, man. Maar yu mus sabi wan sani san yu mus abi ini yusrefi leki libisama. Yu musu bribi tapu yusrefi anga tapu a Nana Tata. Yu mus tron wan nanga yusrefi. Te yu tron wan nanga yusrefi, dan no wan sani no de san kan naki yu trowe, san kan bruya yu. Omdat sanede, te yu yere, no go dape, dringi dati, nyan disi, dan yu e du en. Meki sowan sani, yu e meki. Wasi sowan watra, yu e wasi. Dringi sowan dringi, yu e dringi. Smoko wan sigar, yu e smoko. Ma un sabi tu wan sani mi o tyari kon a fesi. No du tumsi furu fu wan sani. Te mi e taki dati, no smoko sigara tu, dri, fo wan dei. No dringi tu, fo shot wan dei. Bika a no san e go. Te konfo wani smoko, dringi, nyanyan, dan kande wan leisi wan wiki, of wan leisi wan mun, of wan leisi tu mun of san so. Ma libisma e teki a sani leki ala dei sani, wasi ala dei, fu san so. Omeni konfo yu a tapu? Mensen, winsi omeni duizend, duizend konfo. Yu mus sabi, yu leki libisama e wasi, kande twee keer per dag, drie keer per dag, kande yu no e wasi srefi. Maar konfo no abi a sani dati fanowdu. Konfo abi en te a wani èn te a e wroko tranga gi yu. Dan abi den sani dati fanowdu, un kan kan yusrefi na fa. Un ferstan? Ma no go du sani over. Te veel is niet goed. Mensen, un mus sabi, omdat zij de, soms mi e prakseri taki, ei, mi dringi a sopi, mi dringi a sopi tranga. Nee, mensen, en e go so. En e go so srefsrefi. En e go so, te yu si a sani te fu sanga, yu e dringi sopi, yu e dringi sopi, yu e dringi a jenever, yu e dringi cognac, yu e dringi, fa den e kari en, tafian, yu e dringi drank leki wan uman leki watra. Dan yu mus go naki a yu tapu yu ede, bam, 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 san e pasa nanga mi, suma e dringi a sani, suma e smoke a sani disi, bika a no o kon fu gewoon. A wan bakru e dringi a drank, e smoke den sigara disi, e smoke den sigara, ala sortu nonsens e smoke e du. A wan bakru. Dan yu leki libisama, yu abi fu kon controle na a bakru disi. Yu abi fu taki nanga a bakru disi taki, wakti, san e pasa disi, no man pasa so. A no kan go so. San e pasa nanga yu? A law yu wani meki mi law? Huh? Mi mus dringi drank so? San e pasa, yu no sabi san e pasa nanga yusrefi, mi no e taki. Ah, mi o taigi wan mensen, mi o taigi wan sani sani, mi o taigi wan sani sani tide, mensen, un ferstan bun. Te wan bakru e dringi sopi so, na bakru sonten sonten e prei taki a e tyari en gwe. Ma sonten sonten sowan e tan na ini bere. Un ferstan? Te nanga lasi, te yu kon moro owru gaani, dan yu si yu abi problem nanga yu skin. Bika yu meki en te bont, yu ede go ala siki baka ande, yu e lasi yu geheugen, yu e lasi san yu e taki son leisi. Ma dati no pasa direct, dati o pasa later nanga yu. Ma yu o, soms mi e prakseri, ah, mi no e firi en, mi no e drungu, mi no e disi dati. Mensen, tyiman, a man lobi plei. A e du efu, alsof. A e du leki a sabi. Ma a de so taki a no a trobi. A no a trobi. Omdat san a no a trobi, te yu no de moro, a e hanka go a wan tra presi. Daarom un mus sabi, te konfo e waka doro, e aksi wan dringi, teki wan shot ini wan krabasi dringi, dan yu kaba. Efu yu firi taki, ah, a man switi tumsi, teki ete wan shot, dan yu kaba. Smoko wan sigara, yu de fu yu. Dan baka wan ten, den sani. Solanga efu yu na wan obiaman, dan wan heri tra sani. Èn ten winsi yu na wan obiaman, mensen, mi o taigi yu wan sani. Wan obia no e dringi sopi leki law. Nee, te yu go a wan obiaman, dan yu si a wan obia uma, yu si a man. Die man heeft een probleem of a man e wroko nanga wan bakru. Wan fu den tu. Konfo no e dringi sopi. Konfo na wan obia, na wan shot, tu shot, dan a kaba. Èn drank, na te a man mus du wan yorka tori, dan yu o si a man teki wan shot of tu shot, dan a kaba. Baka dati ini, te yu si den man e dringi a sani dati, den kan sabi na wan sweri of wan bakru. Na wan sweri of wan bakru, moro fu mensen. Te mi e taki, mi e taki langa, mi no a trobi. Bika un mus sabi den sani disi te un e doro fesi wan obia sama. Un mus sabi ala den sani disi. Sama no mus kon prei law. Efu un wani de krin nanga Nana Tata, mi de krin. Dan un mus du èn taki fa a de. Ma un no mus kon nanga law tapu sama. Un mus taki leki fa a de. Dan un e booko ala sani, dan ala sani de. Mensen, prettige dag vandaag, tide ben de a program A Konfo na wi sani. Mi na Gino Fiat, mi na obiaman, èn mi basi, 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 basi na Titi. Èn dati na a nen fu en, mensen. Mi obia na wan kantasi obia. Na Nana Tata gi mi en. A gi mi en gratis, mi no pai fu en. Èn mi no e aksi sma moni fu du, fu yu poti sma tapu pasi. Èn un mus gebruik a obia disi, mensen. Un mus ferstan bun, un mus gebruik en. Un mus meki gebruik fu en, ma no misgebruik en. Un ferstan? Un mus gebruik en, ma no misgebruik en. Ma un kan kari mi iniwan ten san un wani, èn mi sa aksi Nana Tata na a rai fu poti un tapu a pasi. Mensen, mi e taki un grantangi, un alamala tapu Facebook, YouTube, Radio Guya Konfo, mi e bari un alamala odi, odi, un alamala dape, Nesta, un alamala dape, ala sortu nen, blessa. Mi no man kari a nen, mensen. Brada, sisa, lobi, switi, èn un tan houvast na den konfo. Trawan, brasa den hori. No lusu den srefsrefi, mensen. Un no lusu den, un no lusu den, mi e begi unu, no lusu. Wi sabi san, son leisi maka o kon. Ma un sabi, iniwan problema abi en lusu. Te un waka na a pasi san un waka, te un anu krin, un ati krin, a lusu o kon altijd. Altijd o kon, a no trobi fa. Na lusu na de ini yu anu. A no de ini a Nana Tata anu. A de na yu anu fa yu e tyari en. Fa yu e waka doro miti taawan. A dati a de, mati. Brada nanga sisa, mi e bari un odi fu dya. Èn mi e taki un alamala grantangi, lespeki nanga sakafasi. Mi e taki Nana Tata grani dati gi mi a krakti fu tide fu kon taki èn poti un tapu a pasi. Èn mi e taigi un alamala grani grani lespeki fasi di un kon tide arki na a program A Konfo na wi sani. Mensen, odi, odi, odi.